Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala likulli syai'in sababa wa anzala ala 'abdihi kitaban 'ajaba fihi min kulli syai'in hikmatan wa naba. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maqlubi ta'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Puji nu jadi panghias ati mangga urang sami-sami panjatkeun ka Allah Rabbul Izzati dengan syarat lain puji nu pinuh ku basa-basi tapi puji nu pijil tina ati sanubari anu suci bari ngalanggengkeun zikir khatib jeung sirah. Puja nu jadi panghias rasa mangga urang sami-sami panjatkeun ka Allah Azza wa Jalla. Oke, dengan syarat lain puja nu direka-reka tapi puja nu kaluar tina manah anu setra bari ngazahirkeun zikir jahar anu nyata. Syukur nu jadi mimiti catur mangga urang sami-sami panjatkeun ka Allah Rabbul Ghafur. Oke, dengan syarat lain syukur catur tanpa ukur. Tapi syukur muafaq antara lambe gawe jeung hate. Syukur nu cocok antara lisan jinan jeung arkan. Syukur anu akur antara lepah polah jeung mana. Alhamdulillah Bapak, kita bersyukur kepada Allah sepenuh langit dan bumi, yang mana pagi yang cerah ini kita dipilih oleh Allah, kita dibedakan oleh Allah dari yang lainnya. Syukur, alhamdulillah. Kita berkumpul di sini bukan kehendak kita, Allah yang mentakdirkan. Yang mana masih ada saudara-saudara kita. Detik ini, menit ini ada yang di pasar, ada yang di mall, ada yang menuju kerek, nyegerek. Urang mah teu di mall, teu di pasar, teu di pasir, teu di kebun, teu di sawah, teu di imah, teu di kantor. Tapi diriungkeun ku Allah dina raraga anu mulia, nu dimuliakeun ku Nu Maha Mulia, acara yang suci yang disucikan oleh Yang Maha Suci, acara yang agung yang diagungkan oleh Yang Maha Agung. Nyaeta pangaosan mi emut dibabarkeunana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilap salawat beserta salam senantiasa tercurah terlimpah kepada Nabi besar revolusi Islam, Nabi pengubah zaman, minal zulumati ilan nur, Nabi yang paling bersih hatinya, Nabi yang paling banyak zikirnya, Nabi yang paling agung akhlaknya, Nabi yang paling lurus tindakannya, Nabi yang paling benar ucapannya,
li habibana wa nabiyyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ulang kepada kulawar bina anu mulia para sahabatna tercinta malah mandat dugi ka urang sadayana selaku umatna anu mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan kagiatan kasemangatan kasanggupan kanggo turu tumutkeun jejak langkahna amin ya rabbal alamin. Para alimul ulama, para asatidz, al-muslim kuring dihormati. Para tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Direktur Utama Rumah Sakit Pawagi Sarang Jajaran Kasadayana, Kakang Dr. Ali Firdaus, orang hormatin simkuring hukum kasadayana, ibu-ibu, bapak-bapak, anu hadir hormatin simkuring. Taramang sadayana. Berarti apal bahasa Sunda. Terang bahasa Sunda sadayana terang. Acungkan tangan yang tidak mengerti bahasa Sunda. Dan acungkan campur bahasanya. Wios campur. Wios tidak lima orang Sunda. Alhamdulillah. Pertanyaan pertama, Bapak, yuk kita jawab, kita buka pemikiran kita. Kenapa Maulid Nabi mesti kita peringati? Karena masih banyak saudara-saudara kita di luar sana, di luar Tasikmalaya. Ada yang membid'ahkan, ada yang mengharamkan dan lain sebagainya. Kita berkumpul di sini dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mesti diperingati? Bu, walar bu, betul. Nggak jawab dari hati kan? Laras pisan, saya pisan. Wajib menjehalan manusia sah memperingati Maulid Nabi ini. Urang teh kahutanan budi. Saul Allahu laulaka ma khalaqul aflak. Kalau tidak karena Nabi Muhammad, lamun teu karena anjeun Muhammad, aing moal nyiptakeun langit bumi semesta alam ieu moal aya. Maka pantas wajar meujeun manusiawi urang sebagai umat memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. supaya naon urang supaya teras ebut ka Kanjeng Nabi. Bukankah zikrul anbiya ibadah? Ari zikir ka Kanjeng Nabi emut ka Kanjeng Nabi teh ibadah. Baginda Nabi wae ulang minggu untuk ulang tahun, ulang minggu. Lahirna dinten Senin, maka aya saum sunnah. Senin unggal tahun untuk tapi unggal minggu Kanjeng Nabi memperingati Maulid. Hateuna urang umat. Tadi saum Allah moal aya alam dunya katut eusinak moal aya matahari, moal aya bumi, moal aya urang, cai, taneuh, angin, seuneu, matahari. Lamun teu aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pantas. Nu kadua dasarna naon memperingati cinta. Cukupkah dengan cinta? Cukup. Dawuh Nabi, anta ma'a man ahbabta, anjeun bakal babarengan jeung jalmi anu lebih ka cinta ku anjeun. Kalau kita cinta kepada baginda Nabi, yakinlah bakal bareng sareng Kanjeng Nabi. Mun ibu cinta ka Roma Iraha, babarengan teh jeung Oma Iraha. Bapak cinta ka Inul Daratista, atuh bakal babarengan jeung Inul Daratista. Tapi lamun orang cinta ka Kanjeng Nabi, cintanya kepada baginda Nabi lebih dari cinta kepada apapun. Cinta kepada baginda Nabi lebih dari cinta kepada suami. Cinta kepada baginda Nabi lebih cinta kepada istri. Tidak, semua cinta selain cinta kepada Allah dan Rasulullah itu akan sia-sia. Bu, cinta kacaroge cinta, emut kacaroge emut. Ayeuna we emut ibu cinta ka salaki ibu. Emutna ibu cintana ibu ka salaki cantang tuh detik ieu nalika ibu cinta ka kanjeun ka suami belum tentu suami tercinta ka ibu. Ayeuna inget ka salaki ibu cantang tuh salaki inget ka ibu. Buat salaki keur kerek, buat keur sibuk atawa salaki keur inget. Kamu saya kirim. Kapan gawean. Maka cinta selain kepada Allah dan Rasulnya akan bertepuk sebelah tangan.
Tapi apabila cinta kita berlabuh kepada Allah, Allah tidak akan sia-siakan cinta kita. Cinta kita kepada Rasulullah, maka Rasul pun menyambut cinta kita. Ingat apa yang terjadi di Libanon. Beberapa tahun ke belakang tuh ada peristiwa di Libanon. Ibu kuningat di Libanon mah ibu kebiasaan memperingati Maulid baginda Nabi teh sangat luar biasa. Cinta kakak Nabi luar biasa, ditunggu-tunggu setahun, 11 bulan, 10 bulan, 8 sampai kirahnya memperingati Maulid Nabi. Kenapa? Berbondong-bondong orang Libanon punya kebiasaan kalau memperingati Maulid Nabi seperti ini, dia turun ke jalan. Yang punya senjata diajukan senjatanya, yang punya pistol, dar, yang punya golok pedang. Sallu ala Nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bercucuran air mata, jutaan umat banjir memperingati Maulid Nabi. Ada salah satu keluarga Nasrani yang benci Islam, benci orang-orang Muslim, apalagi benci memperingati Maulid baginda Nabi. Bukti cinta benar dengan cinta, ya. Kurang buktikan benar anta ma'ak man ahbabta, ya. Salah satu Nasrani benci terhadap Muslim, benci terhadap peringatan Maulid Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena jalan macet, tersumbat, terhambat perjalanan, jalan macet, jutaan umat turun ke jalan. Nah, tapi ada salah satu anaknya masih kecil, dia cinta terhadap peringatan Maulid Kanjeng Nabi, padahal non Muslim, ibu bapaknya non Muslim, dia pun bukan Islam, tapi cinta si anak tersebut mendambakan kapan ya memperingati Maulid Nabi. Jadi dia ngantosan iraha peringatan Maulid Nabi, maka dia tunggu begitu acara memperingati Maulid Nabi dimulai, dia keluar dari rumahnya, dia memperingati sallu ala Nabi, sallu ala, dia keluar dari Nasrani, dia non Muslim. Subhanallah, apa yang terjadi Bu? Ada kebiasaan mengacungkan apa itu tembakan, akhirnya ada peluru nyasar ke kepala anak tersebut, masih kecil. Kepalanya pecah, keluar darah, peluru nyasar di kepala. Sang ibu keluar, maka berteriaklah, anakku tertembak. Dengan hanya keluar untuk memperingati acara Maulid baginda Nabi. Maka dibawalah ke rumah sakit Libanon. Rumah sakit Libanon, semua dokter tidak sanggup, dilarikanlah ke rumah sakit Amerika. Apa di Amerika yang terjadi? Karena darah sudah banyak keluar, peluru nyarang, nyangsang di otaknya, kepala pecah, maka sanggup, tidak sanggup. Semua ahli medis, semua dokter spesial akhirnya keluar dan mengambil si ibu. Bu, anak ibu sudah tidak mungkin tertolong lagi karena betapa banyak darah yang keluar. Sekarang silakan ibu masuk ke ruang operasi untuk menemui anak ibu yang terakhir kali. Maka teriaklah sang ibu tersebut karena mendengar dari dokter ahli tidak mungkin anak kita terselamatkan. Apa kata si ibu? Wahai Muhammad, karena dia Nasrani. Wahai Muhammad, di manakah kau sekarang berada? Bukankah kau seorang nabi? Lihat kelakuan umatmu dengan memperingati kelahiranmu. Anakku tertembak nyaris mati. Di manakah kau sekarang Muhammad? Sang ibu teriak, gogorowokan Muhammad, Muhammad di mana maneh ayeuna ayana tingali Muhammad, pan maneh teh nabi, tuh anak aing ditembak ku umatmu Muhammad dengan memperingati kelahiranmu. Ngariweukeun anak aing jadi korban. Maka dengan sedih dia masuk ke ruangan operasi. Apa yang terjadi Bu? Si anak mutamina ngagoler dalam prehte. Ingat akan nabi koma, dia sudah duduk di tempat itu. Kaget begitu ibunya masuk, apa teriakan anaknya? Oh, cepat tutup pintunya, tutup semua jendela, jangan biarkan beliau pergi Bu. Si ibu colok, naon budak aing gorokan, ieu aya naon, ya. Tutup pantona Bu, tutup jendela, tong diatap anjeunna nana mulih. Saha? Saha? Si ibu na BTN. Bentak.
Tidak terlihat. Ternyata kenapa? Beliau datang dengan teriakan ibu di luar. Beliau datang. Siapa yang datang, nak? Muhammad Rasulullah. Dia mengusap kepalaku, maka sembuhlah. Maka kaget dia periksa anaknya. Bolong di kepala sudah tidak ada. Dia lapor ke dokter. Dokter, kami hilang. Kalian dokter tinggali anak lo. Dokter kami datang, keajaiban terjadi. Diperiksa, betul bolong di kepala sudah tidak ada. Di rongsen peluru nyangka di otak terus ada darah terus biasa tanpa jejak, berita tanpa luka. Apa yang terjadi? Nah, dokter heran. Nah, apa yang terjadi? Nah? Ya dokter, Muhammad datang mengusap kepalaku, maka sembuhlah aku. Subhanallah, apa yang terjadi? Semua dokter dan orang tua si anak tersebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan bersaksi masuk itu non muslim yang teriak Muhammad, di manakah kau Muhammad? Itu seorang anak non muslim yang mencintai peringatan Maulid Nabi, apalagi kita umatnya yang kita sholat bersalawat kepada dia. Yakinkan dia dalam sholat Allah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi. Itu dalam sholat assalamu alayka, kak domir anta orang kedua ada di depan mata. Jangan berkata Muhammad ada di Madinah. Arwahul muqaddasah atau ruh suci itu mengelilingi kita. Kalau baginda Nabi ada di Muhammad, sholat kita bukan assalamu alayka ayyuhan nabi, ganti domir gua orang ketiga tidak ada di depan mata assalamu alaihi ayyuhan, tapi assalamu alaika domir anta orang kedua ada di depan mata, tidak terhalang oleh selembar berbulu. Tidak terhalang. Begitu kita assalamu alaika ayyuhan nabi, kita bersalawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beliau menjawab salam kita, tetapi telinga kita tidak mendengarnya. Beliau hadir di hadapan kita, tetapi kita tidak bisa melihatnya karena anggapannya kita Muhammad sudah mati. Naudzubillah. Lihat di dalam Al-Quran, bal ahya, mereka tetap hidup. Siapa? Arwahul muqaddas, apalagi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling suci di dunia ini. Subhanallah, ku cinta nakakan Nabi. Subhanallah, terjadi seperti itu. Pertanyaannya, sudah berapa tahun umur kita? Usia kita tuh sabar tahun? Ayo 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Lebih ke iraha cinta ulang, lebih ke mana cinta ulang? Apa keajaiban yang sudah kita rasakan dengan bersolawat? 2 minggu kebelakang saya ketemu teman sesama penceramah, bersama dai. Dia undang di suatu kerajaan. Sebelum acara dimulai, dia ceramah, dia makan dulu. Teman saya ini makan dikasih hidangan sop iga. Ali sop iga nanti rusuh, tuang nanti rusuh. Begitu tujuh tuang dipanggil kepada Ustaz haturan liki karena pamu can beres tuang terus digeroan kita ceramah. Kasalat tulang iga asup ka jero. Teu ka jero teu keluar nyata nojos dina tiko. Boro-boro ayah sholat, nyeri, darah keluar. Akhirnya dia dilarikan ke rumah sakit. Ngajinan itu terjadi ceramah. Lompat ke rumah sakit, di operasi. Karena operasi besar harus menunggu besok. Ya. Maka dia diistirahatkan di ruangan. Maka dia apa? Ngomong itu bisa, nyarius itu biasa. Tidak fikir, itu dah ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia bersolawat sampai malam, 2:30 malam. Apa yang terjadi? Ada suara di lehernya, tapi tidak sakit. Dia tidak berani membukakan matanya. Begitu suara pisau tapi tidak sakit. Ada yang ngambil apa? Tulang. Ini 2 minggu kebelakang kejadian. Tulangnya diambil, terus diusap. Begitu beliau bentak, ada suatu cahaya sangat indah luar biasa harum. Dengan bersolawat maka beres. Pagi-paginya dokter mau operasi, kaget. Lakapakan pulang di luar. Subhanallah, itu dengan solawat. Satu lagi, saya kemarin dari Medan
3 hari di Medan, apa yang terjadi? Ada salah satu sosok bunda atau ibu-ibu yang sangat luar biasa. Semua pejabat sowan, semua kiai sowan, ternyata beliau hebat. Saya mendampingi beliau, sedekahnya itu per hari wajib minimal 100 juta setiap hari. Yatim piatu kaya raya minta ampun. Saya tanya, bunda, apa bunda begini? Tidak. Ustaz tahu siapa bunda sebenarnya? Dia lahir terpuruk ujian pada orang tuanya. Lahir berpenyakitan, penyakit kulit dan bau, jarak 5 meter sudah bau. Sama bapaknya dibuang, disimpan di yatim piatu karena dia 27 bersaudara. Bapaknya kaya raya, dibuang ya nomor terakhir. Disimpan di yatim piatu itu tidak menerimanya karena baunya menyengat. Akhirnya dia di hutan menyendiri. Sekali-kali ibunya menghampiri, itu pun susu rebutan kedidiran usaha kina. Apa yang terjadi? Dia anak kecil yang lugu hanya mengadu kepada Allah, ya Allah, tidak ada manusia yang bisa menemani aku, tapi aku yakin bahwa baginda Nabi ada. Aku yakin Rasulullah itu ada. Maka temani aku ya Allah dengan Nabi. Temani aku ya Allah oleh Rasulmu. Dia berbicara sehari-hari apa? Anak kecil tersebut, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Muhammad, siapa lagi kalau bukan engkau yang siap menemaniku? Semua manusia membuangku karena aku bau. Semua manusia membuangku karena aku cacat. Maka Bu, apa yang terjadi? Dia nangis kepada saya. 24 jam dia bersama Nabi. Dia ngaji kepada saya. Bunda, kau tahu Al-Quran? Pernah tidak pesantren? Dia tahu Al-Quran dari baginda Nabi. Dia tahu hadis dari baginda Nabi. Kalau ibu klik, Bunda Indah maka dari Presiden, Kapolri, Panglima TNI, Jenderal Andika, Sigit, semua datang ke beliau, sewajar dan beliau. Herannya para pejabat sekali datang, orang mau berterima kasih kepada beliau, dia tolak semua. Bukan hanya 100M, 200M yang ngasih ke dia, dia tolak. Karena dia kaya raya. Subhanallah, kaya banget. Yang kemarin 3 hari bersama beliau. Jadi sholawat satu-satunya modal hanya bersolawat. Bu, terang minimal sholawat tong kirang tong lebih sari dan sawina 10.000 atau 1.000 sholawat sari dan sawina. Apa ibu habiskan waktu dengan nonton televisi? Apa ibu habiskan waktu dengan ngeplek dia batu? Apa sibuk dengan dunia sampai lupa sholawat? Sementara tidak akan ada nabi, tidak akan ada kita kalau tidak ada baginda. Makanya tadi subhanallah Ustazah, terima kasih beliau mengutarakan kepada kita, mengingatkan surah Al-Ahzab ayat 21. Apa? Tadi laqad kana lakum fi rasul uswatun hasanah. Telah ada di baginda kanjeng Nabi itu studi tauladan. Contoh yang sangat luar biasa. Tapi bagi orang siapa? Bagi semua orang tidak. Liman kana yarjullah satu. Bagi orang yang mengharap hanya Allah, di dalam hatinya hanya ada Allah, dia ingat kepada Allah, harapannya dia gantungkan kepada Allah. Wal yaumal akhir, dan hari akhir, entah nanti atau akhir hari-hari setiap napas kita. Napas, helaan napas kita hanya untuk Allah. Tujuannya Allah. Ilahi anta maksudi, hanya Allah yang dia maksud. Wa ridha kama qulubi, hanya ridha Allah yang dia minta. Arti ya Allah, jadikan aku mahabbataka wa ma'rifataka, cinta kepadamu, mengenalmu. Supaya apa? Supaya mengenal Rasulullah sallallahu alaihi. Ada yang terakhir, wa dzakarallaha katsira. Dari suri tauladan uswatun hasanah yang ada di sosok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlaku kepada orang yang hanya berharap Allah, orang yang kembali kepada Allah, bukan kembali nanti setelah mati, tapi kembali dari sekarang. Wajah biqalbin munib, man atallaha biqalbin salim. Selamat hatinya dari segala sesuatu selain Allah, yang ada di dalam hatinya hanya Allah. Siangnya, malamnya, pagi, petang, sore, berdiri, duduk dan berbaring, hanya Allah di hatinya. Yang kedua,
ketiga wadzakarallah katsiran. Orang yang ingat kepada Allah, banyak-banyak mengingat Allah. Apa yang disebut wadzakarallah katsiran? Ingat yang sebanyak-banyaknya. Bu, kalau zikir wiridan 1000 sedikit masih terhitung, 10.000 sedikit masih terhitung. Ibu bikin tasbih 1 juta bulan, 1 juta jenil tina kain mek di dieu ka Bandung masih sakeutik samiliar sakeutik ka itu kana kalkulator yang disebut wadzakarallah katsiran. Dalam surah Al-Ahzab ayat 21 tersebut, orang yang siang, malam, pagi, petang, sore, berdiri, duduk, berbaring, ya Allah berdirinya, duduknya, berbaringnya hanya ingat kepada Allah, maka akan disyukuri. Suri pula dan yang lain. Subhanallah, terima kasih Ustazah telah membawakan atau membacakan, mengingatkan kita semua dengan surah Al-Ahzab ayat 21. Suri tauladan akan kita gapai apabila hati kita sudah terpaut hanya kepada Allah, berharap kepada Allah, ingat kepada Allah dan yaumil akhir. Baik yaumil akhir kelak atau setiap detik demi detik yang kita lewati, setiap hembusan napas yang kita hembuskan hanya ingat kepada Allah. Ingat yang sebanyak-banyaknya. Subhanallah. Sekuring mau ngebahas di babak baginda Nabi karena sudah sukses, semua orang sudah tahu. Ibu, orang Sunda, cobi Gusti urang Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jenengan berbagai macam cara, entah itu pengajian, memperingati Maulid baginda Nabi, dialihkan, mungkin ibu langsung dipayun terang sosok Nabi. Ada pertanyaan besar. Saur Allah afa imata au kutilan qala ada aqol. Nah, saparantos Kanjeng Nabi wafat atau terbunuh, kalian akan kembali kepada kekufuran. Ini pertanyaan luar biasa. Karena apa? Kalau ditanya zaman sekarang, mana rek balik ke kekufuran, balik dari kana bodohan, jahiliahan? Tidak. Karena yang ditanya telinganya, yang menjawab bibirnya. Apabila kita dibuka realita, kenyataan, buktos namamu seueur kembali. Kenapa? Karena yang bergantung di dalam otak, pikiran dan hatinya selain ya Tuhankan, jabatan dituhankan kita. Harta, benda, mobil mewah, rumah megah masuk ke dalam kalbu. Itu yang sangat lebih. Saya sedikit aja ingat, ini harus disampaikan karena kita tidak tahu ini pertemuan yang pertama, mungkin yang terakhir. Kita mungkin tak jumpa lagi kita. Entah saya terakhir atau ibu duluan atau ibu diheula di padari ke apalnya umur mah yang ibu ditepikeun
Sim kuring kan taharus pilih mah puji syukur ke Allah bu. Sim kuring gaduh pengalaman 2 kali dimandian ku batur, 2 kali diboyahan ku batur, 2 kali disolatan ku batur, 2 kali ditanggung karena pasangan, 2 kali dianterin apapun. Mumpun seueur para dokter. Subhanallah bu. Sim kuring ngalaman syakar waktu nyerina dahsyat luar biasa. Karasa lebih kaina. Nyerina syakaratul maut. Kematian yang pertama, tatkala ruh mau keluar dari badan, bergeserlah ruh, ngageser ruh samili rek ningalkeun awak nyeri luar biasa. Saya bayangkeun nyeri saking beuteuh nyeri aku beli ka pingsan simpeulin teh. Begitu sadar tidak pingsan, geser deui roh, nyeri deui, pingsan deui. Berulang-ulang 9 hari 9 malam di rumah sakit di dalam 9 hari 9 malam serasa sakit terus mengambil kabayang kene rasa sakit udah 3 hari nyerinya luar biasa. Beres jadi hukum gancang carita geus siap ruh teh keluar, ternyata yang meninggal itu jasad. Begitu ruh saya keluar, saya melihat jasad saya. Maka dicabutan infus, dihapuskan karena ambulan bicara kuih kabur. Maka dibandingkanlah tubuh saya dan saya tetap melihat. Itu salah, itu air, sausimpul. Kadek nitik ruh teu pernah mau, mau jasad. Ruh beda jeung nyawa. Nyawa nyangsang dina darah, detak jantung, nadi. Ruh lain lagi. Ruh kata Allah banafahtu min ruhi. Ini yang dikatakan Pak ini qadim, ini min habdil warid, ruh. Dan kalau ini ibu tahu, maka ibu akan mengenal diri ibu yang sebenarnya. Ibu bakal mau kata Nabi, bakal unding akan Gusti Allah Subhanahu. Kenapa orang banyak tidak mengenal Allah, orang banyak tidak mengenal Allah, orang terlalu banyak tidak mengenal Rasulullah karena dia tidak mengenal dirinya. Bu, perjalanan Abi beres. Begitu ninggal beres itu rasa nyerina lebih gak enak cara sakit ibu nyerina luar biasa. Saya kagak banget keren, saya nggak bayar. Rehat lanjut salapan kue salapan putih sakaratul maut. Begitu beres luka keluar ningali jasad ternyata tidak cukup rasa sakit. Ayat luka 2 sedih yang luar biasa. Kenapa? Tatkala ini tubuh saya dimandikan, saya teriak ke bapak saya, Pak, ini Dodi anak bapak Abi cuek. Saya teriak ke ibu saya, Bu, ini Dodi anakmu. Inu Abi cuek, kena jasad. Ini cuek, tergiru, dibanggakan. Tapi ini gorokan dia. Saya ingin, terus terkadang beda. Saya ingin memeluk sang bunda, saya peluk bunda saya. Terkecewa, beda. Saya usaha, saya cium keningnya, Mister terkecewa, terkarapa. Terkacau, subhanallah, bersepeda Allah, saya menangis. Sedih itu luar biasa sampai terasa detik sedih. Cukupkah rasa sakit dan sedih? Tidak, ada yang ketiga. Apa? Bingung nutaya tungtung susah lo hingga kapan? Tatkala jasadku ditanyakan kenapa salah. Tapi diasupkan kenapa kuburan. Abi bingung. Cemburu si roh terhadap jasad. Hei jasad, nah dari mana ayah ngurus, ayah ngamandian, ayah ngaboehan, ayah nyolakeun, bahkan ayah nganterkeun ka pakuburan. Ari ayah saha ngurus, ayah saha nganterkeun ka Allah. Bingung, nutaya tunggu, susah, luar biasa. Tatkala ruh ningali jasad ditotong di pasaran. Geuning abi. Ai kudu kemana ayeuna lempang-lempang ka mana indit-indit ka mana lumpat ka mana pantes aya dina Al-Qur'an bu nalika roh nu teu wau jeung Allah di dunyana begitu keluar tina jasad roh bakal ngomong ayeuna kumaha kudu ka mana lumpat kudu ka mana indit kudu ka mana lumpat sadar diri kami pernah pasang dari hadis ini lami pasang teh 22 tahun cukup di Indonesia lebih ke Timur Tengah 2 tahun ngaji hafalan Al-Quran di bawaan hadis di gereja Quran
22 tahun. Asal di Allah kudu balik ke Allah. Bingung arwah teh. Asal di Allah kudu balik ke Allah. Kamana balik ke Allah teh? Allah teh di hadap, Allah teh di tukang, Allah teh di katu, Allah tidak di kiri, Allah tidak di atas, Allah tidak di mana, tidak di bawah. Kamana kudu ke Allah teh? Aina maafan bingung roh. Ingat baheula ngaji maka ku panggil ilmu wahai ilmu aing bahwa heula tatalaran aing ka dieu tulungan aing kedulunganku tatalaran teh nyakeun dina otak dina kepala masuk lihat. Ku panggil amalku hei amal aing panggil nyakeun dina awak teu angherah mah bingung. Maka nitip sumber ieu loba jalma kaluar ruhna tina jasadna nalika maut katalan sarat teu bisa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muasal di Allah balik ka Gusti Allah teh mun tadi nu teu ditogadan ucapna karena lampahna aku jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita moal berlaku kecuali memang ada yang jumpa wal yaumil akhir jeung wa dzakarallaha katsiran. Ingat yang sebanyak-banyaknya, ingat yang bukan ada hitungannya, siangnya, malamnya, paginya, petangnya, berdiri, duduk, dan berbaliknya, hanya ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sakitnya masih terasa sampai sekarang, bingungnya, sedihnya masih terasa. Makanya sekarang saya hidup di alam dunia sudah banyak bersyukur. Kenapa? Tidak mengalami sedih, karena masih ada sedih yang dulu. Tidak mengalami bingung karena masih ada bingung yang dulu. Jadi abdi mabuk tara bingung tara susah teu boga duit tara anak geuring teu bingung teu susah karena boga ka bingung ka susah ka nyeri nu basa syakaratul maut kabayang keneh makanya begini. Tapi beda dengan kematian yang kedua. Alhamdulillah puji syukur ke Allah nu kadua mah teu nyeri teu bingung teu susah sabab apa cara balikna ka mana luteuna hoyong ibu Yuswati apa buat isu pakai to atau tinggi bagian ibu atau bagian bapak. Wih ka Allah teh ka mana nu teu na. Wih ka Allah teh kumaha carana. Kematian abdi nu kadua nganterkeun kabahagiaan. Nikmat luar biasa tapi kasana detik ieu ku lamun geus beres salat sing mah tara ngadoa ka loba panjang kita antara. Ngadoa teh Gusti maodeun abdi ayeuna detik ieu sapertos maot abdi nu kadua. Tapi naudzubillah entong dimaafkeun sapertos abdi maot nu pertama. Nyerina kabayang keneh, sedihna kabayang keneh, susah jeung bingungna katinggal keneh. Tapi nu kadua indah, nikmat, lezat, sono kana maot. Sing kuring mah sono nu kadua, nu kain bangtu. Bu, sakedik sing kuring hayu urang tumpulkeun mastakana sakedar urang deudeuh nya teu aya langkung deudeuh nya ka dieu urang diwakti di urang nyarira. Supaya ibu biasa penak sareng Allah, penak sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu dina kenyataan, atuh dina kenyataan, atuh dina mimpi-mimpi. Ulah kieu urang teh hirup geus puluhan taun can pernah mimpi-mimpi acan jeung baginda Nabi. Keur mah can pernah mimpi jeung Kanjeng Nabi, urang can pernah nyeujeulikan. Kuduna mah ceurik, beurang penting isuk sore ceurik Gusti. Abi geus hirup puluhan taun can papanggih jeung Kanjeng Nabi. Gusti atuh penageun abdi jeung Kanjeng Nabi walaupun di dalam mimpi karena pendak sakali jeung Kanjeng Nabi sanajan dina mimpi karasana saumur hirup tenangna ademna seungitna kaangsel saumur hirup ilmuna bakal manfaat. Yuk geura penakan Kanjeng Nabi baik itu dalam yang kata Nabi dalam mimpi tukulkeun mastakana ibu bapak tukul lain kasih kuring tapi tukul kata laisa kamitslihi syai'un Allah subhanahu wa ta'ala. Beureukeun sarta dohirna ibu bapak, beureukeun sarta dohirna buka mata hatina, yakinkeun sayakin detik ieu menit ieu Allah nuju ningali ka urang sadayana. Yakinkeun sing yakin detik ieu menit ieu Allah nuju ngadangu ka urang sadayana. Allah tahu apa yang ada di dalam isi hati kita. Yuk kurang pasrahkeun ka Allah. Saur Allah wa inallahi turja'ul umur. Segala urusan maneh pasrahkeun ka aing. Urang mah boga masalah di dieu ku urang moal selesai ibu pasrahkeun ka Allah. Curhat terbaik adalah curhat kepada Allah. Teu kudu dibedaan Allah mah teu jiga curhat ka jelema kangkang anu teu kudu
Allah mah cukup pasrah Gusti mangga jangan teka dada teka duga abi can wau kana diri abi sorangan abi can wau ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngomong deui abi can wau jeung Gusti pang dianggap abi kieu wae Gusti hirup teh kata hirup teh kan sakali hirup teh mung sakali maka sukses orang yang bisa kembali kepada Allah maka celaka orang yang tidak bisa kembali kepada Allah. Ucap debu qalbuna khusukeun sucikeun jiwana beuningkeun galihna mun takbatuh ka Allah nyukeun didingting ku Allah baru udah ucapkeun abdi sawihan ibu bapak sawihan kalawan khusuk qalbuna Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftahli bifutuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam alal habibil aliyil azim sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Astaghfirullahal Ghafurur Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maqlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Ulang ucapkan kalimatul tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatul thayyibah sasarangan la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhirna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala al-darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairatil hayat wa ma'lumina min al-madinati Allah ya Allah fawqa aydihim wa man nakafa'na yutufu ala nafsi wa man awfa bima ahdahu wa wa'tasimu bihablillah. La hawla illa billah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Kullu syai'in al-Fatiha.
Posisi masih duduk, ke dada sebelah kiri, pejamkan mata, rapatkan bibir, rapatkan gigi. Lidah nanti kalau tarik napas nanti upah sekedap tahan, sekedap upami tos tegiat keluar ke lalaunan. Ikuti detak jantung. Urang pandu musim kuring detak jantung urang teh kumaha. Ieu detak jantung teh awis ibu. Lamun ieu detak jantung geus eueuh kabeh eueuhna. Detak jantung urang eueuh urang jadi layon, jadi mayit. Harta tata jabatan anak pamajikan salaki kabeh bakal ditinggalkeun. Gedong sigrong wadikan ku istri geulis wadik ais Pak. Ibu salaki kaset moal maturan di alam kubur mempeng aya detak jantung, syukuri detak jantung ieu. Diraku urang menang duit 1 juta nyebut alhamdulillah, menang duit 10 juta nyebut alhamdulillah, menang duit 100 juta nyebut alhamdulillah. Sementara ku Allah detak jantung terus dipaparinkeun dak siang wengi isuk sore nantung diuk ngagoler detak jantung urang dipaparinkeun ku Allah. Maka detak jantung kudu disyukuri ngan lain ku bibir, cukupna lain ku ngucapkeun alhamdulillah pukul. Tapi saud Allah idzan zakartani syakartani, lamun sia inget ka aing berarti sia teh syukur ka aing. Sabalikna wa idzan nasitani kafartani, lamun maneh poho ka aing berarti kufur ka aing. Tong maot dina kaayaan kufurmu, tong maot dina kaayaan poho ka Gusti Allah. Maka ti ayeuna detak jantung urang dibarengan, ieu detak jantung teh signal, ieu teh sinyalmu. Tuturkeun ku ieu dina kalbu, dina jiwa, dina roh, dina rasa zikir musim kuring diucapkeun kana contoh ku ibu tuturkeun dina mana, dina kalbu, dina jiwa, dina roh, dina rasa. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Dan setiap detak jantung urang bareng Allahu Allah, Allahu Allah. Beulangna peutingna isukna sorena nangtung diukna goreng hati urang emu ka Gusti Allahu Allah, Allahu Allah. Ieu disebut pamenting namun nabi raga dan diri leuwih hati ieu disebut wala dzikrullahi akbar. Ieu disebut agung dina hati urang, dina kalbu urang, dina jiwa urang. Urang penting isuk sore nangtung diukna goreng ngan aya hiji Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ieu tahu Allah wa ana mau hina yadhkuruni. Saud Allah aing babarengan jeung jalma nu inget ka aing, aing babarengan jeung jalma nu zikir ka aing, aing babarengan jeung jalma nu nyebut ngaran aing. Sabab zat aing sakan fi syai'un teu pernah papican jeung asma sifat jeung af'al lahu dari ka hate urang Allahu Allah. Maka urang babarengan jeung Allah. Jaminan anak la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana. Tong sieun tong hari tong bingung tong susah Allah bersama kita. Kapan tatkala hati kita Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu
tabayun. Tidak ada alasan untuk lupa kepada Allah. Bu, hilangkan bingung, hilangkan susah. Karena hidup ini terlalu indah. Hidup ini indah, tidak ada susah. Bu, bukankah waktu kita di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Kenapa sudah dewasa kita bingung? Kenapa sudah dewasa kita susah? Kembali kepada ketenangan, yaitu jiwa, yaitu zikrullah dalam hati siang malam pagi sore petang tetap berdiri duduk sambil berbaring. Hati kita hanya ada Allah, ingat kepada Allah, kembali kepada Allah. Itulah kenikmatan yang hakiki, nikmat yang senikmat-nikmatnya. Itu hidup itu indah, Bu. Jangan sia-siakan, jauhkan kata ibu dari sekarang. Tidak ada alasan untuk lupa kepada Allah. Kenapa? Karena ibu melihat keluar dari ruangan ini, ibu melihat, ingat yang ibu lihat itu semua ciptaan dari Allah. Ibu melihat langit dalam hati, Allah. Karena yang menciptakan langit Allah. Ibu melihat bumi, melihat apapun yang ibu lihat, bisa melihat indahnya dunia. Kan ibu punya mata. Ingatlah, sang pencipta mata adalah Allah di dalam hati. Bukan di bibirku, bukan di mulutku, tapi di aku yang asal dari Allah, yang kembali kepada Allah. Begitupun kita berjalan. Ibu berjalan keluar dari sini, sadar diri. Kaki kita dari Allah, Bu. Bumi yang kita pijak milik Allah. Berarti setiap langkah kita hati ini Allah. Bahkan setiap hembusan nafas ini nikmat mahal. Itu dari Allah. Maka setiap keluar nafas dan masukkan nafas siap-siap keajaiban akan datang. Tapi ingat, 5% ibu yakin, maka keajaibannya akan datang 5%. 10% ibu yakin, maka keajaibannya akan datang 10%. Kalau ibu yakin 1000%, maka siap-siap jemput keajaiban yang akan datang. Kalau ini waladzikrullahi akbar. Ini asul lisanil ulum. Ini Sultanul Zikri, rajanya zikir. Tidak ada yang lebih dari ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waktu sedang tidak musim guring, dedehnya asin guring. Wabil khusus sekali pribadi umum Pasadena. Mudah-mudahan manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Saat itu hapuntenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.